Ond i fynd nôl at y cwestiwn yma o golwg a'r fanner, oeddech chi'n meddwl ar y pryd bod hi'n bosib i'r ddau o'r oesi, neu oedd hi'n anorfod y bydde nhw'n meddwl? Sgennau'n co bod ni wedi meddwl yn benodol am hynna, ond dwi'n meddwl, oedd rhaid amle, mae'n siŵr na fedre dau ddim byw yn y tymor hir. Os na fydde ddau'n gallu ffindio i lle ynddo, ond hynny nath y Cymro bara, mae'r Cymro Golwg wedi para ar hyd yr holl blynyddoedd. Felly petai'r fanner wedi gallu ffindio i gornel o'r farchnad a mynd ar ôl hynny, mi allai fod wedi llwyddo, ond dwi'm yn gwybod digon am sydd oedd y fanner yn gweithio faint o farchnatad yn wneud a'r holl beth yna, ond yn anorfod os nag oedd y fanner am newid, yn sicr fysai wedi dod i ben boed Golwg yno neu beidio, dyna di'r gwir amdani. A mewn ffordd, oedd Golwg rhyw fath o ddangos hynny, mae rhaid i chi wneud rhywbeth gwahanol os ydych chi am byw. Fe sonioch chi am bwysigrwydd cael digon arian, cynllun busnes ac yn y blaen. Esboniwch chi di sut oedd y busnes yn y dyddiau yna yn gweithredu, oherwydd o'r cychwyn hon, nid dim ond gyhoeddi cylchgrawn. Bron iawn ar y dechrau, dim ond choeddi, achos oedd yn digon o waith oedd trio jyst sicrhau bod gennych chi gylchgrawn ar fuddiau, oedd hynna'n digon o dasg, os mae gwneud unrhyw beth reit o dechrau am y tro cyntaf, wrth gwrs wastad yn anoddach, da chi'n dysgu sydd i ddod rownd beth yn nes ymlaen. Felly ar y dechrau, ond o'n i wedi bod yn gwneud rhywfaint o waith freelance yn y cyfnod rhwng i mi fod yn ohebydd seneddol yn Llundain a dechrau Golwg. O'n i wedi bod yn gweithio ar ymwneud yn dyn a wedi dechrau gwneud ambell i beth fel sgwennu rhyw bapurau newyddion i ambell gorff ac yn y blaen. A mi ddothon ni ar gwaith yna mewn ffordd efo ni, felly oedd Golwg wedyn yn dechrau gwneud y gwaith yna. Ond mae hwnna wedi bod yn rhan allweddol o'r cwmni fyth ers hynny, sef beth da ni'n alw'n gwasanaethau Golwg, sef y gwaith da ni'n gwneud yn sgrifennu ar gyfer pobl eraill, yn cyhoeddi ambell i gylchgrawn ar gyfer pobl eraill, gwaith teledu a radio a'r holl beth yna, mae hynna i gyd wan yn dod dan enw Golwg ynde. Ac mae hwnna, yn groes beth mae pobl yn feddwl, mae hwnna yn ddi hun wedi bod yn fwy o ffynhonnell arian na mae'r grantiau wedi bod i gylchgrawn Golwg.